I mi ke gradisí na tur e klupnan i coachnan ku a duna e yamada na FFB pa organisá e muchanan for di 5 aña te 21 aña, pa asina nos por tin e futuronan pa nos futbòl. Ke men di nos futbòl tin futuro den, ke men di no ta bai para ku nos futbòl. Di mi parti, di FFB, manera Leonardo a bisa, desaroyo ta trese otro kos tambe huntu kuné. Anto, nos a mira durante e último añanan ku e violensia i sin disiplina a kuminsá drenta den futbòl. Espesialmente fe mucha. Anto, nos a bisa, nos tin ku hasi algu pa nos para esei. Anto, p'esei aña aki, nos tin e proyekto ku ta bai dediká hopi, hopi, hopi tempu na disiplina. I mi tin ku bisa ku e premio mas grandi di aña aki no ta persona ku sali kampeon, pero ku e ekipo mas disipliná. Un dia mas, danki, danki na tur aki presente i sigui ban adelante di nos futbòl di Boneiru. Danki.